Kok dia bisa hidup ya? Lah elah ah, bingung gua nih jadinya. Bener kali ya? Waduh. Wah Sobri, lu ngaget-ngagetin aja. Badut, lu ngapain sih bengang-bengong, bengang-bengong? Tadi gua lihat no tuh. Oh, Bri, ondel-ondelnya bisa hidup. Mana mungkin? Masa sih ondel-ondel bisa hidup? Ya bener, Bri. Nah, lu kagak percaya sih. Ya elah tuh, lah. Bener ini topeng gua nih. Itu, ya yang tadi gua cariin. Wah, coba lu pakai dah. Nah, iya bener itu. Punya lu tuh, tuh kan pas banget sama gua dah. Ah, bener ini punya gua tuh, nah kan. Gua cari. Bener tuh. Ya, nah, deh, lu lucu juga badut, muka lu gitu tuh. Ih, gua lagi mikirin. Bener tadi ya, ondel-ondel gua mikirin dari kemarin tuh. Ah, lu nggak percaya dah pergi dah. Ah, tuh kan. Nih tadi nih, gua lihat ini tuh bisa hidup. Ah, badut, mana mungkin tuh kan. Tuh, Del. Tadi meja hidup tuh, hidungnya gua pegang-pegang juga. Ah, mana mungkin, Dut. Nah, coba deh lu. Nah, badut. Tuh, tuh kan. Nah, coba lu perhatiin dah. Nih, Del. Del. Lu hidup kagak, Del? Lu jangan malu-maluin gue, Del. Tadi nih si Sobri, gua masang gua kasih tahu. Coba. Iya, coba tuh, coba gua lihat ya. Ya, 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 Bang, ya, Bang, ya, Bang. Ya, iya, tuh, tuh, lu lihat tuh. Nih, nah, coba kita pegang-pegang Bang hidungnya. Coba, oh, Sandi, Sandi, Sandi. Gua pegangin hidungnya. Coba, gua nggak percaya nih si Badut, dia bilang, kok hidungnya bener kagak sih? Nggak hidup tuh. Ya, lah kan? Apa lu pada ngetawain gua ya? Emang gua hidup apa ya? Nah, iya tuh. Lah, kok ada suaranya? Nggak, bener tuh, Bang. Wah, coba lihat ini. Lah, lah, bisa goyang-goyang. Lah, lah, goyang-goyang tuh. Coba lihat tuh. Ya bener kan? Lah, iya, Del. Wah, ini, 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 lagi ada goyang-goyang. Wah, bener, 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 terus, wah, baru, terus. Ah, ya, wah, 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 kita mau lari kemana nih? Wah, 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 Sandi, Sandi, awas, Sandi. Ya, ya, Bang, ya, Bang. Terus kita pegang, Bang, gitu, Bang. Tuh kan, bener kan? Lu nggak percaya sih gue nih, Mbak Adu tuh, dia bisa goyang-goyang. Nah, tuh, nah, goyang-goyang tuh. Tuh, tuh kan, lah, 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 tuh kan, ketibing-ketibing tuh. Lah, ya, ayo kita kabur. Ayo, jangan, jangan, jangan. Ayo, bener tuh. Ya, kita kelilingin. Ya, Mbak, Badut, Badut, Badut. Wah, lah, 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 bisa lari. Waduh, kacau nih kalau gini nih. Ya, ya, ya. Bleh, bleh. Lah, bener, bener. Hei, coba, coba, coba. Wah, wah, Badut, kasih Badut, Badut, gua, dikejar, dikejar kita. Aduh, ini cikal, cikal, kena. Ya, enak, enak. Aduh, wah, lu bener-bener kan, ada Badut bisa hidup tuh kan. Tuh, ayo, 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 ya, ya. Lu, jangan, jangan. Waduh, waduh, Sandi, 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 sini, Sandi. Oh, itu masih hidup. Ayo, Del, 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 Del. Woi, hey. Oh, apaan? Oh, sorry, gua mau ngecil. Jadi gua joget, iya, gua joget. Gua demen kalau begini bisa joget-joget. Ya. Ya, lah, wah, wah, lah, ya. Bisa joget, oleh, bisa joget, ya. Ya, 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 ya. Waduh, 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 waduh. Aduh, badut, awas lu. Ntar lu kediban lu sama dia, Dut, lu. Kagak udah, Bi, tenang aja, Bi. Awas, Sandi, lu. Kagak, Dut, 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 awas, kediban, Dut, Dut. Dut, dingin, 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 Dut. Iya, lu. Ya, Sandi, Sandi. Aduh, aduh, aduh. Uh-oh. Mana nih bocah ya? Lah dari tadi gue cariin pada kagak ada. Bener-bener lah coba dah. Aduh, udah nama panas bini gue kebat mulu dah. Ah, gue kebut mulu, gue kebiasa gue dah. Coba di sono noh, gue paranin kali aja pada ada di saung kali ini ya. Waduh, bener-bener nih bocah ya. Wah, bener lu di bertiga. Lah bocah merah aja pada kemana gue cariin kagak ada. Di sini tuh, woi, bangun lu. Waduh lu, lah kan tadi Encang bilang lu pada tidur kemana lu? Dicariin. Oh, Encang. Waduh, rupanya kita keenakan tidur kita. Nggak tahu sana, sana, sana. Ah, bohong lu. Bohong lu, Cang, lu jangan goreng-goreng di sana kata deh. Coba dah. Bohong, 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 bohong.